Belleville et Ménilmontant sont deux sœurs jumelles. Belleville et Ménilmontant sont deux sœurs jumelles. D'en haut, sans longue vue, on peut voir la tour Eiffel. Toutes deux, elles éclairent tout le 20e arrondissement. Tout le 16e, à l'opposé, ne brille pas tant. On peut y voir d'un vrai quartier, du vrai théâtre. Pour moi, mieux que ça encore, elles sont le nouveau Montmartre. Belleville et Ménilmontant sont deux sœurs jumelles. Leur destin, tracé sur la carte, est parallèle. Parfois, elles boivent trop et errent de bar en resto. Elles survolent des façades au décor chaotique, prennent un dernier verre et ratent le dernier métro. Une dernière clope près d'un pochoir signé Mystique. Belleville et Ménilmontant sont deux sœurs jumelles. Elles ont un frangin à la mode Piquet-Grenelle. Avec leurs copines, avec leurs deux copines Bastille et République, elles crient des slogans et défilent jusqu'à Nation. Ça leur donne toujours ce petit côté médiatique. Même la capitale s'enorgueillit de ses rejetons. Belleville et Ménilmontant sont deux sœurs jumelles. Nos rapports sont devenus carrément fusionnels. Quelquefois, je bois un coup au Gobelune rue de Bagnolet pour échapper à ces deux belles ensorceleuses. Alain, le poète, me soumet son dernier pamphlet. Je lui dis que c'est bien et retourne au café de la Vielleuse. Belleville et Ménilmontant sont deux sœurs jumelles. C'est Poi Poi qui me l'a dit à titre confidentiel. Souvent, la nuit, on voit Belleville faire le trottoir. Ménilmuche à la rue, affamée, faire la manche. Leur colère éclatée en de populaires bagarres, toisées d'un œil torve par d'impopulaires pervenches. Belleville et Ménilmontant sont deux sœurs jumelles. Elles sont pas nées à longs jumeaux, tant mieux pour elles. Elles abritent des Noirs, des Arabes et des Chinois. Elles aiment les bistrots, la bière, la drogue, la baise. Elles font la fête au printemps et apportent des lilas, car elles ont pour mère Paris et pour père la chaise. Belleville et Ménilmontant sont deux sœurs jumelles. D'en haut, sans longue vue, on peut voir la tour Eiffel. Merci.